Siv lub sij hawm ib xyoos sib tham nyob rau lub xov tooj, tiam sis siv ib xuab moos los nyob ua ke xwb, txoj kev hlub nws twb tag lawm. Kuv ntseeg tau lawm hais tias tej zaum yuav muaj coob coob leej kuj yuav tau ntsib txoj kev hlub uas ib leeg nyob ib qho deb deb sib tham nyob rau lub xov tooj xwb. Siv lub sij hawm sib tham tau ntau hli dhau mus ua xyoo, tiam sis mas txog hnub uas ob leeg tau sib ntsib ntawd, koj los tsis zoo raws li qhov kuv xav cia, kuv los tsis zoo raws li qhov koj xav tseg. Yog li ntawd lub sij hawm uas ob leeg tau sib tham yav tag los ntawd muab coj los pov tseg rau ib xuab moos ob leeg tau los nyob ua ke xwb, nws txoj kev hlub twb tau tag mus lawm. Hnub no kuv yuav los tham ib txoj kev hlub nyob rau ntawm ib tug phooj ywg, txoj kev hlub sib tham nyob rau lub xov tooj, koj nyob ib qho kuv nyob ib qho, sib tham muaj siab heev, xav hais tias koj yuav yog tus kawg ntawm kuv, kuv yuav yog tus kawg ntawm koj, tiam sis mas txog hnub uas sib pom kiag lawm, koj los tsis zoo raws li qhov kuv xav, kuv los tsis zoo raws li qhov koj xav. Yog li ntawd txoj kev hlub thiaj li tau tag mus lawm. Yog li ntawd txij li lub sij hawm no lawm tom ntej peb sib coj mus mloog seb yuav zoo li cas. Leej yog ib tug tub uas nyob rau hauv tsev neeg txom nyem. Lub sij hawm thaum Leej kawm ntawv tag nyob rau hauv university lawm, Leej thiaj li tau mus ua zog nyob rau txawv teb chaws. Lub sij hawm thaum Leej mus ua zog nyob rau txawv teb chaws, Leej kuj tau pom ib tug hluas nkauj nyob rau hauv Facebook zoo nkauj heev li. Tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Paj Zuag. Paj Zuag yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev, Leej thiaj li nyiam Paj Zuag. Yog li ntawd Leej thiaj li sau ntawv rau Paj Zuag, Paj Zuag los kuj teb Leej thiab. Yog li ntawd Leej thiab Paj Zuag nkawd kuj tau muaj txoj kev hlub nyob rau hauv Facebook. Leej thiab Paj Zuag nkawd thiaj li tau sib tham los tau ntau hnub ntau hli. Nkawd sib tham yam li zoo kawg nkaus li, zoo yam li koj yog tus neeg uas kuv paub ib txwm los, kuv yog tus neeg uas koj paub ib txwm los. Txawm hais tias txoj kev hlub yuav nyob ib leeg ib qho sib tham nyob rau hauv Facebook xwb los nkawd yeej sib tham ntuj teb tag hmo tsis nco qab laj tsis nco qab nkees li. Nyob rau lub sij hawm ntawd Leej xav lawm hais tias zaum no Leej ntsib tus neeg uas Leej hlub tiag lawm. Tom qab uas Leej los txawv teb chaws los ces Leej yuav los yuav Paj Zuag ua Leej tus poj niam. Yog li ntawd Leej thiaj li rau rau siab khwv nyiaj, txhawm rau qhov hais tias ib hnub twg Leej los txog lawm ces Leej yuav los pib nkawd lub neej mus. Ntev hnub ntau hmo dhau mus, nkawd txoj kev hlub nyob rau hauv lub xov tooj nyob rau hauv huab cua los kuj zoo zuj zus tuaj. Lub sij hawm uas Leej tseem ua zog nyob rau txawv teb chaws ntawd, Leej kuj tau xa nyiaj los rau Paj Zuag tau yuav zaub yuav mov noj thiab yuav khaub ncaws hnav yuav npav xov tooj. Paj Zuag los kuj hais rau Leej hais tias zaum no Paj Zuag yuav hlub Leej ib leeg lawm xwb. Paj Zuag yuav ua siab ntev nyob tom qab tos Leej los txog ces nkawd los sib sau ua lub neej. Lub sij hawm ntawd Paj Zuag los kuj tsis muaj ib tug hluas nraug li, Leej los kuj tsis tham leej twg li thiab, vim rau qhov hais tias nkawd ntseeg tau hais tias lub neej tom ntej nkawd yuav tau los nyob ua ke. Yog li ntawd nkawd txoj kev hlub thiaj li zoo zuj zus tuaj, nkawd thiaj li tau sib tham ntau hli dhau mus ua xyoo. Nkawd thiaj li tau sib tham mus txog ntua rau thaum uas Leej yuav rov qab los tom tsev. Thaum Leej yuav rov qab los ntawd Leej thiaj li tau hais rau Paj Zuag hais tias zaum no kuv yuav rov qab los lawm os tus hlub. Yog li ntawd thiaj li ua rau Paj Zuag zoo siab heev, Leej los kuj zoo siab heev li thiab hais tias zaum no Leej yuav tau los pom nws tus hlub lawm tiag tiag. Lub sij hawm thaum Leej yuav los ntawd Leej kuj yuav tau ib co khoom plig nqa los rau Paj Zuag thiab. Leej vam thiab cia siab hais tias cov khoom plig ntawd uas Leej nqa los zaum no yuav ntxim Paj Zuag siab thiab Paj Zuag yuav nyiam. Txog ntua rau hnub uas Leej tau nce nyoog thiab ya rov qab los tsev, Paj Zuag tau hais rau Leej hais tias tej zaum Paj Zuag tsis khoom tuaj mus tos Leej, yog li ntawd kom Leej txhob xav li cas. Leej thiaj li hais rau Paj Zuag hais tias tsis ua li cas, yog hais tias tsis khoom los kav liam, Leej los txog tsev lawm ces Leej mam li tuaj mus saib Paj Zuag xwb. Lub sij hawm thaum Leej los txog rau tom tsev lawm, lub caij ntawd yog lub caij uas cov tib neeg tab tom pib cog pob kws zom zaws. Yog li ntawd tom qab uas Leej los txog rau hauv tsev lawm, Leej thiaj li tau mus pab Leej niam nkawd cog pob kws ib hnub. Tom qab uas cog pob kws tag lawm, Leej thiaj li tau hais rau Paj Zuag hais tias Leej yuav mus saib Paj Zuag. Paj Zuag thiaj hais tias tuaj mus saib los tau kawg, Paj Zuag nyob hauv tsev xwb. Paj Zuag yog ib tug ntxhais, Paj Zuag lawv muaj ib lub hab muag khoom los yog hais tias ib lub khwb muag khoom. Yog li ntawd Paj Zuag yuav zov lub hab ntawd nyob hauv tsev. Yog li ntawd Leej thiaj li nqa cov khoom plig uas Leej npaj nqa los rau Paj Zuag thiab thiaj li nce tsheb tuaj mus saib Paj Zuag lawm. Tiam sis tuaj ntawm Leej lawv zos tuaj mus rau ntawm Paj Zuag lawv zos yog tuaj mus li ntawm qhov 4 xuab moos kev mas thiaj li mus txog, vim rau qhov hais tias nkawd nyob ib leeg ib qho thiab. Yog li ntawd Leej thiaj li tau nce tsheb tuaj mus saib Paj Zuag lawm. Tom qab uas Leej tuaj mus txog rau ntawm Paj Zuag, Leej kuj pom Paj Zuag, Paj Zuag yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg, kuj raws ib yam li Leej lub siab ntshaw kiag. Tiam sis mas Leej kuj tsis paub hais tias nyob rau ntawm Paj Zuag yuav xav li cas rau Leej, Leej tsis paub txog. Paj Zuag kuj yog ib tug ntxhais uas hais lus luag ntxhi, ntxim hlub ntxim nyiam kawg nkaus li. Tiam sis mas zoo li lub sij hawm thaum Leej tuaj txog ntawd, Leej ntsia Paj Zuag niam coj tus yam ntxwv txawv txawv thiab zoo yam li tsis nyiam Leej. Yog li ntawd hmo uas Leej tuaj txog ntawd Leej kuj tuaj pw ntawm Leej lawv ib tug txiv ntxawm nyob rau ntawm Paj Zuag lawv zos, thiab hmo ntawd Leej tau tuaj nrog Paj Zuag nyob thiab nrog Paj Zuag tham. Leej thiaj li tau hais rau Paj Zuag hais tias zaum no Leej los txog lawm ces Leej yuav los yuav Paj Zuag ua Leej tus poj niam. Yog li ntawd Paj Zuag thiaj li teb rau Leej hais tias yuav los tau kawg tab sis mas nug cov laus seb lawv puas kam tso, yog hais tias lawv kam yuav lawm no mam li yuav. Yog li ntawd Leej kuj xav hais tias ua li ntawd los kuj zoo thiab. Nkawd sib tham txog ib tag hmo ces Leej txawm los mus pw lawm. Kaj ntug hnub tshiab Leej kuj tau mus nrog Paj Zuag nyob tau li 2 xuab moos ces Leej thiaj li tau hais rau Paj Zuag hais tias tej zaum Leej yuav rov qab mus tsev, yuav mus pab hauj lwm nyob rau nram vaj nram tsev. Yog li ntawd Leej thiaj li tau los mus tsev lawm. Lub sij hawm uas thaum Leej los mus tsev lawm, nkawd txoj kev hlub nkawd kuj sib tham nyob rau hauv xov tooj kuj tseem zoo kawg nkaus li. Tiam sis los tau ib thiv tom qab ces Paj Zuag tseem coj txawv txawv rau Leej lawm. Yog li ntawd Leej thiaj li tau nug Paj Zuag hais tias yog vim dab tsi tiag, muaj dab tsi es Paj Zuag ho coj txawv txawv li ntawd lawm. Paj Zuag thiaj li hais rau Leej hais tias tsis muaj dab tsi, tiam sis Paj Zuag hais rau Leej hais tias Paj Zuag nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, tsis paub hais tias tom ntej nkawd txoj kev hlub puas yuav muaj mus ntxiv lawm. Leej thiaj li nug Paj Zuag hais tias puas yog Paj Zuag tsis nyiam Leej, los yog hais tias Paj Zuag niam lawv tsis nyiam Leej, es kom Paj Zuag qhia rau Leej, los Paj Zuag kuj hais tias tsis muaj dab tsi. Tiam sis mas tom qab ntawd los ces nkawd txoj kev hlub txawm cia li maj mam tsuag zuj zus mus lawm, txog thaum kawg nkawd txoj kev hlub thiaj li tau plas mus lawm. Yog li ntawd Leej thiaj li xav muab tuaj mus qhia rau sawv daws hais tias txoj kev hlub uas nyob rau hauv Facebook, nyob rau hauv huab cua, txawm koj yuav tham muaj siab npaum li cas los tsis tau txhais tau hais tias txog hnub ntawd neb yuav sib nyiam. Txawm hais tias neb yuav sib tham pom ntsej muag lawm los txog hnub ntawd kiag, tej zaum nws kuj tsis nyiam koj tus xeeb ceem, koj kuj tsis nyiam nws tus xeeb ceem. Yog li ntawd ces txoj kev hlub kuj mus tsis tau. Yog li ntawd Leej thiaj li xav muab tuaj mus qhia rau sawv daws hais tias txoj kev hlub nyob rau saum huab cua txawm yuav zoo npaum li cas los tsis tau txhais tau hais tias lub neej pem suab ob leeg yuav los nyob ua ke, koj yuav yog tus neeg uas kuv xaiv, kuv yuav yog tus neeg uas koj xaiv. Ua tsaug rau tus phooj ywg uas koj tseem muab koj txoj kev hlub tuaj mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum muaj coob coob leej kawg uas yuav muaj txoj kev hlub zoo ib yam li koj thiab, uas sib tham nyob rau hauv lub xov tooj, sib tham los tau ntau hli ntau xyoo lawm, tiam sis mas txog hnub uas sib pom kiag ntawd kuj yuav tsis zoo raws li lub siab ntshaw. Tej zaum muaj coob coob leej lawv kuj yuav xav hais tias txoj kev hlub nyob rau hauv Facebook, txoj kev hlub nyob rau hauv huab cua nws tsis muaj tseeb tsis muaj tiag. Tiam sis qhov no kuj tsis tau txhais tau hais tias txhua tsav txhua yam nyob rau hauv yuav tsis muaj tiag. Yog hais tias koj ntsib tus neeg tiag lawm, txawm nyob rau hauv los yeej yuav tsum ntsib tus neeg uas hlub tiag. Tiam sis yog hais tias koj ntsib tus neeg uas lawv yeej tsis nyiam koj, lawv yeej tsis hlub koj, ces txog thaum ntawd tej zaum txoj kev hlub no kuj tsis tseeb kuj tsis tiag. Txoj kev hlub uas ib leeg nyob ib qho deb deb, sib tham nyob rau hauv lub xov tooj, sib tham nyob rau hauv Facebook, koj yeej pom kuv, kuv yeej pom koj kawg, koj yeej nyiam kuv kawg, kuv yeej nyiam koj kawg. Tiam sis mas lub sij hawm thaum ob leeg tau los nyob ua ke lawm, koj tsis nyiam kuv tus yam ntxwv, kuv tsis nyiam koj tus yam ntxwv, koj coj tsis haum kuv, kuv coj tsis haum koj. Thaum nws zoo li ntawd lawm ces ua rau txoj kev hlub mus tsis tau. Tej zaum lub sij hawm thaum nyob deb deb koj xav hais tias tej zaum nws yog ib tug neeg uas zoo li no li no, nws yog ib tug neeg siab loj zoo nraug zoo nkauj, tiam sis mas lub sij hawm thaum koj pom kiag tus neeg tiag tiag lawm nws tsis zoo li thaum nyob hauv lub xov tooj lawm. Thaum zoo li ntawd lawm thiaj li ua tau rau koj txoj kev hlub mus tsis tau los yav tom ntej. Yog li ntawd kuv kuj pom coob coob lawm hais tias muaj coob coob leej kawg uas lawv tham zoo kawg nyob rau hauv lub xov tooj, ua hnub ua hmo sib tham sib nco kawg li, tiam sis mas thaum sib pom lawm kuj tsis sib nyiam. Yog li ntawd lub sij hawm uas ob leeg sib tham yav tag los ntawd muab tso pov tseg mus dawb dawb xwb. Ho muaj qee leej qee tus lub sij hawm thaum lawv tham hauv lub xov tooj, lawv tham nyob rau Facebook, lawv kuj tsis sib nyiam, tiam sis mas thaum lawv sib pom lawm, ua li cas nws ho kuj txawv tus hauv lawm. Ua li cas kuv tsis nyiam tus hauv tab sis pom tus neeg tiag tiag kuv ho nyiam nws, txoj kev hlub kuj mus tau lawm thiab los kuj muaj. Yog li ntawd txhua tsav txhua yam yus tsis sim ces yus yeej tsis paub. Hnub no yus yuav txiav txim hais tias tej zaum kuv yuav tsis nyiam nws, tab sis mas txog hnub ntawd lawv pom kiag tej zaum kuv ho nyiam nws. Tej zaum hnub no kuv txiav txim hais tias nws yog tus neeg uas kuv yuav hlub tag mus ib txhis, kuv nyiam nws lawm lauj, tab sis mas txog hnub ntawd kiag pom kiag nws kuv ho tsis nyiam nws thiab los kuj muaj. Thaum kawg no yuav sib ncaim lawm, txawm hais tias koj txoj kev hlub yuav nyob saum huab cua, yuav nyob qhov twg los kuj xij, thov kom koj ntsib tus neeg uas hlub tiag xwb. Thov kom txhua txhua hnub nyob rau ntawm koj yog hnub uas kev hlub nyob rau ntawm koj, txhua txhua hnub nyob rau ntawm koj yog ib hnub tseem ceeb rau koj. Mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.